Ato place tompoko vavy faly magnano mbala tsara korialy antsika jiaby zay mpanaraka fandaragna ty agnaty tokantragno agny araka fahitantsika tagny amin'ny page Wizeboy no vahintsika niantia tovolahy zay manomboka miakatra amin'ny resaka lamoziky avy igny faritra antsinana Madagasikara igny tamatapy maromaron kokoa zegny ahafantarantsika izy efa maro zegny ny mahay azy koa ary maro mbola tsy mahay fa niantia no avy eto lehilahy de mala fagnontaniagna zay napetraka atsika sy mangitikitiky za agnatin'ny loha koa toto tsara apetraka aminazy mba ahafantarantsika izy misy koa ke magnasa nareo mpanajagna ary ampitiavagna agnaraka fandaharagna ty hatrany farany PNS Production Olete akolke Rata King Ruiko Famban mangova vkabakaraketa azofindra Rakwati nanjari ambile akangi alono mifindra Kenanden volangananden tong Ankila noza tima reng vosulong Tiafa kono kolanzenga tiza kamton Azambela rekaza I love my baby You are my love You are my soul Ankila noza tiangova Vadi vomata mangazala ye fenwa faly magnano mbola tsara ny Wizeboy nangeky ny vahiny ato amin'ny plateau ny ty oera zegny faly miaraba nare jiaby mpagnarana tokantragno de faly miaraba ny medara ihany koa Wizeboy helahelatsika zay nanagna programme tsika interview ty tamin'ny tonga lasa fa nisy programme hely atsika de mbola tsy tanteraka jeudi tanteraka de Wizeboy satria zegny aizan'olo maro anao na tegna aranao tsy hainay de azovy marigny Wizeboy azovy tegnany agnarana ary ino tonga le Wizeboy tegna agnarako zagny harena narindra tiandrainy harena narindra tiandrainy Angelo d'accord et le nom d'artiste Wizeboy zegny afantaranare jiaby ana fa juste hoe le namako sy lehilahy fagna zegny mahafantatra le tegna agnarako hoe Angelo zegny fagnatsovana anao de le natonga nany safidin'le agnarana zegny tsy haiko ino fa tonga de tsy haiko za taloha zegny taloha tambola tamatavy zakeo tagny fogna zegny mipetraka hatramizay de nisy clan zay sokasokafako zany nanokatra ananjy de sokafako raha io tamizagny hoe nataoko hoe Wizeboy zay agnarany de maromaro zay tamin'ny Facebook tao maromaro membre tao zay managna ino clan io zegny de misy Wizeboy aby agnaran'zare farafara ty tamizagny misy viavy Wizikiala ndraiky viavy tamizagny de maromaro zay tagnaty clan hitako de taprès amizay karaha nialinalonan'olo zay tamizagny satria samy nisy clan marobe monko takao tamizagny de zay nialinalonan'olo igny de zay olo mitondra agnarana Wizboy sy Wizikiala jiaby io tonga de voninerinjao compte tamizagny de nanomboka igny amizay matomaty amizay raha igny de nambela amizay de mbola eo za tompony amizay tondra le agnarana zagny ino le sens le Wizeboy azy le dika le sens le Wizboy zagny fa taizany tsimponanao zay zavatra zay izagny moka zagny teny anglais Wez fa le prononciation natao teny français de natao Wiz fogna de dikany Wez zagny moka zagny hoe karaha hoe endry sage karaha zagny de le dikan'izay zagny karaha hoe bandy endry zay zany evanao azy tinanao azy bon nidrika amin'ny fiatrana mozika anao satria nagnino anao izy fampianarana nandeha nataonao na lefa nianatra andeha galabaka ravagna l'école jiaby nandeha nagnano lamozika anao ino nianatra nanaovagna lamozika fa tsy nifegny nianatra le nagnanaovako lamozika alokany zagny le raha efa taminah fogna efa hitako hoe taminah zagny le raha zagny taloha taminah take fogna fa mbola tsy de niasako loha fa karaha nataokotako hoe karaha falifalam-bolo fogna izy tamizagny sady mianatra fogna za de mihirahira zay koa tapindrona nagnano choral zay nagnano concours maro concours tamina Pazapa découverte Madagascar concours le ampiambonary fa maromaro izy de hitako amizay zagny raha karaha hoe manomboka hoe hitako karaha hoe ino moa le raiky ty Grand Star tamin'ny Taxi B zagny concours nataoko farany de le raha zagny hitako hoe talenta zagny hitako hoe mipetraka tagnatiko takao de nitrandrahako fogna niezako hoe fitanjogna zao hoe mbo hoe artiste mbo alaza be karaha ny Rihanna regny karaha ny Rihanna regny de nezako le raha de fa manomboka mbo magnezaka nofinofy lokany zagny fa le nofinofy mbola tsy tatra mbola tsy tatra fa mety ho tatra hiany za matoky ndraiky sady akinagna am'Jagnahary koa moa le raha satria zagny matoa le raha efa natao de tsy maintsy atao zay tratrarana le tanjogna fa le tanjogna mbola tsy tatra mbola tsy zao zagny le tegna tanjogna tratrarako fitogna Angelo am'zao fotoagna zao za zao zagny 20 taogna 18 ans fa misy sipa sa magnano koa samy sarasaraka viavy amin'ny sisiny fa problème ma za
za lokany zagny premièrement za tsy manambady. Tsy manambady. Célibataire zagny en général zagny célibataire izy bao tsy Tsisy raha mifopofogno, tsisy raha magnan'zay, tsisy olonao personnel. raha mifofogno karakôry izy. Fofobady. Tsisy. Mbola tsisy fofofogno lokany zagny eto. Nisy resaka avy nandeha hoe sipasipany Georges taloha igny koa isipany Zien. Zegny nikoragna avy nandeha. Ary zana heno. Ary zana maso navy nahita koa ny masoko. Tagny tamatavy tamin'ny fotoagnany navy nahitanareo aho. Ny tegna nisy zay sa fiara-miasa ino ny raha natanareo tagny tamin'izay fotoagna zay. Satria tsika même hôtel tamin'izay fotoagna zay ino ny tiako hitondrany fagnazavagna kely. Fiara-miasa fogna nataonay tamin'igny tsy. Fiara-miasa? Yeah. D'accord. Bon, Wizzy Boy efa firy ny hiranao hatreto? Hirako zagny hatreto lefa nivoaka akagny efa misy fito. Fito avec clip io? Clip dimy de lyrics roa. De raiky le niaraka tamin'ny ry Big MJ tamin'le Beef Day Bass igny de valo zagny total dimy amby naka. Fa nina personnel akagny enina. De le raiky moko featuring miaraka amin'ny Makary koa artiste miaraka amin'ny PNS production koa izy. De total amin'ny jiaby zagny fito. Fito total. D'accord. Zao mamorogno hiranao jiaby. Mamorogno hiraky jiaby, za fogna mamorogno hiraky jiaby. Za fogna zagny sady manoratra za no juste hoe manoratra za de za magnamboatra mélodie le feo itondrasako ananjy. Fa zay managna beatmaker miaraka miasa aminay magnamboatra historisy raha jiaby karaha. D'accord. Anao moa zay agnatin'ny ino izy teo? PNS? Ya, PNS production. Ino fagnalavagny PNS ty? Fagnalavagna ny PNS zay tsy tadidiko izy zay fa akao izy akao zay fa namiany producteur ko na fa adiniko izy zay. Adiniko fagnalavagna ananjy zay. Misy fianao agnatin'ny PNS? Zay agnatin'ny label PNS production roa. Roa. Zao avy. Za de Makary. No roe zany ao agnatin'ny ao? D'accord. Taiza ba tany faniakaran'ny Wizzy Boy sehatra? Tany toerana fa viniakarako sehatra zany Tamatavy, Fianaran-tsoa, Nosy-be, Tana. Zegny finiakaranao. Bon ny tegna gadogny zay lalaovan'ny Wizzy Boy iny? Za zagny hatreto tsy mitagna gadogny, mbola tsisy gadogny tazomigny za hatreto fa zany tegna marigna tsy tagna gadogna mihitsy zegny zany tegna marigna fa hagnano variété zagny za fa tsy hoe tagna gadogna raiky. Fa gadogna jiaby ndraiky ataoko le haiko zagny ataoko jiaby zay haiko. Satria le agnaty lamozika zagny tsy andeha angalafon'olo raika mihitsy hoe gadogna tegna hoe kilalaka ataon'olo ty de hoe kilalaka fogna zagny andeha ataoko satria za tsy te angalafon'olo raika agnaty lamozika ty fa fon'olo jiaby le tiako alaigna de zagny mahatonga ana mbola tsy mitagna gadogna mihitsy hatreto fa magnano karazana gadogna jiaby. Mazava. Anao mifoka sigara? Tsy mifoka izy. Tsy mifoka anao? Tsy mifoka izy. Za taloha fa vao mifoka fa nijanona. Mijanona? Ya. Fa la bière fo joué ty? Ya, la bière fogna ndraiky hohanigny. Bon, d'accord. Ino ty sansiny ty kavigny hila ty? Nisy lakoro am'rojorojo ty fa ilay fotoagna vitsivitsy hitako anao za roa volagna telotelo volagna. Ty ngia ty tsy sens fa tsy haiko mba napetaka fogna. Napetaka fogna? Ya, fa izy tsisy sens na fogna. Sisy dikany hoe fa tsy sandisandy fantagnanaovagna azy? Ya, sandisandy. Manakôry fandraisanao ndraiky ray aman-drenao za fotoagna zao nanala mozika? Fifandraisanay mandeha tsara mihitsy. Taloha zareo tam'za mbola tambanimbany, tam'za mbola tsisy manager sady tsisy producteur tam'zany le mbola miady raika regny magnano raika regny. De ino izy nanaovagna raika regny izy tsy fianaragna atao tsara zao. Natao le fianaragna ny lamozika nataoko fa de nanomboka za tafiditra tagnatin'ny label amin'izay teo amin'izay zareo vao ino moa zany hoe pour anao hoe andeha hagnano ny raha ty de nagnotaniako tsara zareo magneky anareo am'le raha sa tsy magneky. Nagneky zareo namanjare tsodrano koa moa za de milamy fandray tsara zay agnatin'ny resaka asa sy fifandraisanay entre famille. Nisy anao avokavogny miboaka tantondasy sy diso zao. Le clip faharoa. Nisy haroa clip zigny zay. Clip faharoa miboaka ino natonga anao nanotra hira nisy zavatra nandalo tamin'ny fiaignananao sa ino? Le avokavogna zagny izy igny tsy raha nandalo tamin'ny fiaignako fa ino moa zany karaha hoe raha hitako zagny mandalo agnatina fiarahamonina raha karakaran'zagny le raha ahoana raha karakaran'zagny raha mbo ataoko hira zay fa le raha tsy nandalo. Tsy nandalo taminao?
Misy Ya herinao izy zany mandalo hoe hoe misy olona avikavagna taminahy fa tsy de hoe tsy hoe zany de ndany andro olona avikavagna taminay ka andeha morogna an'ity fa le izy hitako fogna tagnatin'le fiarahamonigna de zany nahatonga nanamorogna aminazy. nisy fotoagna anao samborogny gendarme nalaza be tagnatin'ny Facebook tato miaraka débardeur jaune zay. De après zigny nataonao hira, ino marina zavatra s'est passé tamin'ny fanamboarana gendarme anao tary Ankatso tamin'ny fotoanandro. Ya maro mihitsy olona metraka question zay agnatin'ny raha io akao de izy igny zany nahatonga ny raha igny tamin'igny nisy fotoagna zay takana taketo nisy grève nampianatra an'Ankatso tamin'izay magnano fitakiana zany mpianatra tamin'igny de za avy tamin'ny studio takato za nandeha nangala hirako vita tamin'izany de za andeha ody za de lalanay nandalo avy tamin'ny nandalo tagnatin'ny enceinte n'Ankatso takao de nandalo tamin'ny 119 ary amin'ny rebus 119 Ankatso ary de tonga takeo amin'izay zay midina karan'izao igny efa feno gendarme police maro be magnano boribory karan'izao mivafa lalagna ake mihitsy de zay mijotso karan'igny midina karan'igny za roa zay de nisy tomobile zay nandigny anay take de za andeha igny amin'izay zay mandeha akay zay sady maromaro moka zay nandalo take fa tsy za raika fa misy olo tsy haiko aby miaraka nandalo karan'igny zay de nandeha zay de tonga rebus aloha ary amin'izay tonga de avy agny gendarme raika alokany izy sefo amboambo zay de nisy namanamany tsy haiko tery sa efatra zay takeo de tonga de nitazomina karan'izao moka rô za de taitra za de nitompoko karan'igny ahoana hoe ambarana fa tsisy fagnazavana fa la magnaraka anay la miaraka aminay la indrindra vita ny heringaza de tsy niteny za de lasa nandeha karan'igny fogna moka za de heringaza jiaby amin'izay tsy haiko folo roapolo manosiky magnaraka anava afara koa tsy haiko c'est quoi le projet wa tsy haiko ino raha teny heringaza ao c'est quoi le plan za raika zare amin'ny roapolo tsy haiko anosika nandeha tondra nava ino raha nahazo anazy korondagna manko manafanao ino tsy haiko ino problème tonga takeo amin'izay nampidiry nitazomina herinjaaka karan'izao tagnako nafotra ny herinjaaka karan'igny de naharary be monko tsy tazomina karan'izao afara de naolaka karan'izao tagna de mitsoaka tamin'ny tagnany nitsoaka tamin'ny tagnany sefiny de nandeha normal amin'izay zay zany ohatry na ino zay fa mbara velabo izy tsy mila mataotry zagny fa naleo tanterana fogna bekin'ny grone ty zany de nandeha za de efa nanomboka tsy taitra moka za de mpagnano gazety amin'izay maro akeo misy mangala sary vidéo de nampidiriny heringa tagna tomobile camion zay za de heringa mbola mandeha magnano lasasy olo migavy akagny fogna de nasiny heringa menote takao moka tagna de za raika fogna takao de nipetraka takao fogna za de jusque tsy haiko taprès midi za vao navoaka ny heringa amin'izay fa de satria nalaza be tamin'ny Facebook moka raha igny za tsy nambela anjary namelogna telefôna tsy mahazo miconnecte tsy mahazo magnino vonigna telefôna or que raha igny tonga de à l'instant ake fa nipariaka tamin'ny Facebook agny amin'izay artiste namagna jiaby izy producteur neny tena avake ino moa raha nahazonao ty nandeha fa impevy taka de le olo niaraka taminagny amin'izay zany nasaiko niverina tamin'ny studio andana mandeha nitsy de teneno le am'raha tegna ankoa teneno zare hoe voasambotra akagny ny zavy nandeha taty de nangala taratasy fagnazavagna tady de tonga takao de nandeha nazavaigny raha jiaby efa après midi amin'ny efatra amin'izay zay vao napoaka ny heringa tagna tsy natony savy voasilôgna na heringa ny koa fa après midi igny heringa zany sady magnala iaka aminao koa magnano cotisation zany tsika andeha vity kaly tsika andeha vity jus andeha vity toaka zany raha teneniny heringa de nagnano cotisation niaraka tamin'ny heringa za taka tomobile koa de nividy kaly zay de nina sakisakafo kely takao sady mampatahotra sasagny manambitamby sasagny le magnano raha mampatahotra anao regny raha zany afta ke zany avoaka ny heringa ngena ataonao hira amin'izay le raha après nataoko hira le naharary foko tamin'igny ka le tsy nagnino mihitsy tsy nagnino za tonga de nisamborogna ho azy ake vo izy ndraiky le zany tsy de problème ho aminahy satria le raha nahitako vomaika karaha nampitombo laza koa le raha satria nanomboka tamin'igny tegna nafantaran'olo nanomboka ino zany hoe nafantaran'olo anahy amin'izay hoe ingaly voasambatra tarigny le nagnano nira karan'izao igny karan'izay anao afafa nandeha seul ianao raiky fosolony andeha nagnano soirisa mifanaraka tamin'olo fogna ya fa avy nandeha seul ino nakory fijerenao azy tao tsy nahirana ve nakory fandraisan'ny fanina anao nao oraka aloka niary tegna tsy napoiziko mihitsy tamin'izany Taiza io? tatamatavy tamin'ny taxi be tamin'ny Saint Valentin izy fa tegna nazagaga hoe tsy nampoizy zagny lera satria vao tamin'izany mihitsy za hoe igny zaka nandeha raika hoe agnatina show zany za raika en plus koa tamin'igny mbola nisy artiste namagna koa niaraka nagnano live taminay tamin'io samy nandeha mitoeragna misy anany fa samy nahazo anjarany zay tamin'izany de tegna samy sogo de ça va normal faut gérer tsara ndraiky lera roa fogna nareo agnatin'ny label ya roa fogna raha ohatra misy olo tidriky label fa mbala mandray ve label nareo sa manakory fahitanao azy
Ya labelany ako zagny tsy mandao olo mihitsy mandray fogna koa fa misy fotoagna le fandraisagna olo koa nefa karahan'zany izy mandray koa fa misy fotoagna le fandraisagna olo koa misy zany olo te hiditra koa de miresaka amin'ny page-ny PNS production koa fogna de akao zare mifandamina de zare miresaka amin'ny producteur koa karahan'zany. Bon aoriany confinement eky aoriany zao ahentany tianao ditsangatsanga de hiragna atoato ndraiky anaovagna show mba irinao na koa hoe zany show nao faran'izay mariny na soirénao faran'izay akaiky. So ko ataoko apply zany le 14 août zay mijotso paiba mijotso paiba zay 14 août za de Makary de olo mazava de misy maromaro zay fa mbola tsy confirmer le date de l'autre tsy teneniko zany fa misy fa maromaro le raha nareo tanao sobigny nagnano akory zigny tagny mba nanjary zigny tagny le niaraka tam'le Onily ya nanjary izy tagny ça va nakory fahitanao tanao sobe mba nafinatra tantara kely ny fiainana tanao sobe mba tianao par rapport nareo tamatavy amin'ny anao sobe any karakôry aminay tsaratsara sa manakory nosy be alokany tsara de avy eo koa olo nosy be tsy miavogna mahay mandray vahiny karaha zany le hitako hoe mampiavaka nosy be le tanàgna efa tsara olo akagny koa tia olo mahatamanganao zegny amin'ny anao sobe sa manakory mahatamagna za tagny tsy te hody fa tsy maintsy mody karaha bon mbala manseritreritra iverigny agny andro raiky ary efa mariny mihitsy fotoagna andeha iverigny misy misy live andeha ataonay agny fa le izy koa le andehaniko hoe le date mbola tsy confirmé de tsy mbola tsy haiko hoe viagna anaovana fa izy amin'ny mois de septembre. D'accord. Bon, ino sakafo tegna tianao Wizzy Boy? Sakafo kaly loka resaka loka ino tegna kafizinao tsy resaka ro loka tegna tiako ngamba zany tsy haiko raha tianao raha tegna tiako zany hoe ohatra ka hoe zany za hoe misy ohatra ka zany hoe misy ro akeo ka le raha tegna ohatra ka mampalany vary ana tegna zaricot ngamba zaricot zaricot to hino oui atao sauce izy misy fa zay raha fangaro aminanjy koa ndraiky tsy magnino fa koa izy misy zaricot somary misy rano aminjay savay zegny tegna tianao ino fialambolinao ankoatra ny firagna ankoatra ny firagna ngamba fialamboliko sport magnano volley zegny tianao ny featuring ary misy ndraiky Makary misy le tamin'ny birthday basin'ny Big MG ankoatran'izay mba fa misy featuring hafa zay tirety amin'ny artiste managna laza rehetra ya le featuring aloha efa misy mihitsy mipetraka koa fa mandigny le repoany misy artiste malaza efa vita le hira fa mandigny fotoagna afaka ifantarigny nay zao miaraka amin'jovy misy featuring zay sy Tansmena de misy featuring koa zay sy Diorsay de misy featuring koa zay sy Eljo ny fotoagna bagny aby jiaby zegny fa vita i raha aby zegny efa vita d'accord raha ohatra misy olo tiarasa amin'ny Wizzy Boy ino ny zavatra tokony atao na iarasa andeha angala organisation na resaka ino sy ny tariny raha misy zany olo te hiarasa na hoe angala anao resaka live show na cabaret na spectacle na showcase afaka ataoko aby jiaby de raha ohatra ka hoe misy internet te resaka amina de misy page amin'ny Facebook akao page Wizzy Boy Zik de misy contact koa raha tonga de ohatra hoe contact zany de iny fogna afaka raisina ohatra ka mandefa message ndraiky de afaka mandefa message amin'ny page Wizzy Boy Zik ohatra ka misy fiara-miasa na hoe na tsy fiara-miasa na mba juste efa niarasa hira fogna fa za mamaly fogna d'accord artiste tegna ankafizinao artiste gasy na artiste vazaha artiste tegna ankafiziko raha gasy zany izy de za mankafy Big MG Eljo karakaran'zany raha vazaha ndraiky izy za mankafy Serge Akena ngamba izy fogna zany mba tegna hoe hirana vazaha matetika tegna tiako mitandrina raha taiza tany andehananao afaran'izay nampihetsi-poanao ny anao nisoma no nagnano soirée nagnano show de fandraisan'le olo toerana tegna nandalovako zany mba tegna hoe nahafapo anahy sady tegna tiako le raha nataon'zare tatamatavy tamin'ny taxi be tatamatavy le niteneniko takifo tamin'iny zany le tegna hitako hoe afapo tsara mihitsy zay tamin'ny raha jiaby na zare moko afapo koa zare de zare koa afapo na hira tokony mbola tsy ataoko tambony piste tafataoko fogna satria le raha tsy ambelan'jare miala za tamin'ny piste de atao fogna zay afapo an'jare d'accord raha
raha vaovao ary ato ny avoakanao ino ny voaka raha featuring aby reto sa ino tegna ivoaka ato araka am'le featuring iny andeha miboaka tsy mankôry le featuring moka zagny efa hoe misy featuring telo tantaraiky take fa igny zagny tsy possible hoe miboaka raiky amin'ny moitié de miboaka koa raiky de miboaka koa raiky fa mety mandeha fagnelagnelagna elaela mihitsy featuring raiky fa raiky amindreo ny miboaka ya fa le raiky amin'igny miboaka tsy maintsy tonga de miboaka raiky amin'io après le clip avady vao igny zany mety maintsy le featuring zany miboaka io de mbola misy son koa nefa maromaro zay maro son koa fa juste mandeha fotoagna miboaka fogna oui tegna hitanao nanahirignanao nandritra ny fotoagna anaovanao lamozika raha tegna nanahiragna nagnanaovako lamozika ino hoe ino zegny ny raha sarotry nandalovano tao difficulté tagnandritra an'izay fotoagna zay tô resa bola sa resaka fanosehagna sa resaka ino sa famoran-kira sa ino sa anao sady sahiragna misy tamin'ny fanaovana mozika ty sahiragna ndraiky za fa tsy de hoe raha grave be karakory ngamba tsy haiko tsy hitako tsisy raha manahiragna alokany zany ngamba zagny etrety mety nagnanaovako aninga mety hoe nisy hoe tsy hitako hoe tsisy tegna ba clip anao miboaka te andeha studio na mandeha studio tegna ba te andeha hagnano hira zany zaho lefa akaty za mipetraka de miprise fogna za kofa te hagnano clip za miteny za producteur au boss ity karanjao efa magnano clip koa zay karanjany zagny mahatonga hoe tsisy raha ijely agny manjany agnatin'le raha ya fa ny chance avy an'laza feky ny andrasana d'accord efa mahazo ny firy sur 20 manao io raha note za moa miano tena ya ama mpanakanto anao bon bika am'jay samy azatsika 20 sur 20 izy io hoe deninao firy amy resaka laza io na laza na hira na hino jiaby fahaizan'olo jiaby zany ngamba magnamianao tena ataontsika hoe 10 sur 20 10 sur 20 nagnino anao amezanao 10 satria zay zagny le hitako amin'ny alokany io moko olo samby amy raha fa zagny hoe mbo mahazo moyenne fogna zagny antegna agnatiny ako de atreto loka zagny de zagny d'accord izy anao io olo tegna avy tamatavy sa efa tany favianao sa valy votoka fotsiny tamatavy iava tamatavy zagny tegna faviagna d'accord ome afatra reny mpankafy na olo zegny mbola tsy mankafy anao magnaraka ty fandaharagna ty afatra nde magnanare zagny hoe za le Wizy Boy zay mbola tsy nahay afaka mijerynare amin'ny YouTube akany fa misy hira maromaro agny hoanare fa mpankafy ndraiky de toizy fogna fankafizinare na fa iezaka za hagnano raha zegny tegna tianareo iezaka za hagnano raha tsara ihany koa afaka magnamia conseil nare raha misy conseil hoe zao lesy atao fa za magnano karan'zao tsy magnino fa mandray tsara mihitsy de hoanare mbola tsy mahay ndraika hoe afaka mijery koa nare misy efa maromaro hira koa efa niboaka zay de koa fogna nare mahita anazy. D'accord, merci beaucoup mankasitraka mankateligny Wizy Boy ento miakatra ny lamozika malagasy mitomboa laza miakara amin'ny farany ambony orereny Madagasikara ireny zao tontolo zao amin'ny resaka lamozika ty zegny feriantsovy amin'ity fandaharagna toera zegny ty zegny ny hiriky koa aminao amin'ny resaka fagnanaovagna ny kanto sy ny lamoziky izay ataonao ty de to ampamaragnana misaotra ny Ratakinga Rikoro izay napiatragno fandaharagna ho an'izay tegna ny son tegna ny prise de son sy ny maro samihafa tonga avy aty amin'ny tsenam-bolokandrigna ty ahitagna ireo fa ho afapoanao am'izay zavatra zay mankasitraka koa ny la fierté reareanay izay nampiakanjo ny tegnanay ho an'izay mila amin'ny akanjo sala am'izao de afaka manao commande ary amindreo ao ampagindreo afaka magnano vente en ligne koa ireo ao de ao anao afaka micommande koa am'izay zavatra zay mankasitraka koa Jofeno Hopera Paul Mikia izay mpagnano clip zay mikirakira lafiny tekniksika ho antsika zay liagna am'izay resaka asan-tagnana zay tegnano clip de afaka micontacte izy agny amin'ny page Facebook na amin'ny téléphone afaka miaramiasa amitsika ny lehilahy mametraka veloma mandrapitafa erigny ihany koa hitondra vahiny hafa izay ankafitsika veloma tompoko Veloma jiaby.